Frer e ser an Kris, bonzour a zot tou. Nou labienveni dan laprezans de Die se matin. E se enn premie dimans di mwa zanvie de 2022. Se enn privilez. Mersi a tou seki, de par lemond, parski mo kone nou et vi de par lemond sur Facebook, ki petet se matin pe swiv nou dan se mesaz, ou zot pou pran li enn tipe pli tar. Zot labienveni touzour. E lide e lapanse mem poukwa aport laparol de Die, se parski Die limem inn deklare, "L'homme ne vivra pas de pain seulement, mais de toute parole qui sort de la bouche de Dieu", seki fer ki li vital ki sak anfan de Die, sak dimoun, kinport ki so krwayans, me ki ekout laparol de Die. Voilà le but poukwa nou pe fer se live se matin. E se matin, mo dan le batiman de legliz, pa avek boukou dimoun, sertennman, avek larestriksion. Me neanmwin, les nou dir Bondie mersi. Mersi, Segner. Segner, mersi pou se privilez. Mersi pou se partaz. Mersi pou larevelasion de ta parol. Mersi pou tou kikenn ki pou aziste limem avek set revelasion de se matin, afin ki, Segner notre Die, nou vreman prospere. Nou vreman, Segner notre Die, trouv noumem libere e viv enn lavi kouma twa to anvi, Segner. Tou laglwar li revenir a twa, dan le nom de Jésus. Amen. Nou pe pran enn text se matin dan Lik, le sapit 22. Mo lir ke le verse ki konsern nou, hein. Kwaki li inportan nou lir le text, nou pa tir li an deor so kontext. Alors, voilà ce qui Jésus-Christ ena a dir. Il leur dit encore, quand je vous ai envoyés sans bourse, sans porte-monnaie, veut dire, sans sac et sans souliers, avez-vous manqué de quelque chose ? Ils répondirent, de rien, Seigneur. De rien, to pa mank nanye. La kestion de Zezi, se, eski nou manke? Se matin, mo pou reponn enn de pli gran kestion di siek. Mo apel sa enn de pli gran kestion di siek dan leker de tou lezanfan de Die di mond antie. Si mo poz mwa enn kestion se matin, konbien an mank? E an mank la, mo pe dir mank de tou la. Mank de travay, mank darzan, mank de tou. Seki apel mank. Tou seki apel mank. Mank de mezon, mank whatever, hein, mank de tou. Poukwa se mank? Si nou fer enn mikro-trotwar parmi lezanfan de Die, ena boukou kikenn ki an mank. E ki se matin, sertennman, inn met bann petision devan Die, Segner, vwala, provide mwa tel e tel soz dan lavi. Me mo pou reponn a sa gran kestion, poukwa se mank? Pou pa tir latansion, e li vre ki bann preacher kouma mwa finn donn boukou diagnostik. Kan kikenn konsilte so paster, dir li, "Paster, mo an mank de sa ou sa ou sa ou sa," mo pa pou sit bann mankman, parski mo pa anvi pinpoint personn. E le paster donn li plizoumwin defwa ki mo'nn aprann, preske lamem diagnostik. E kan le kretien met sa diagnostik la an pratik, kwa, sa ne marche pas. Sa ne marche pas. Seki fer diagnostik la, li pa accurate. Me mo pou donn enn vre accuracy lor kel est le diagnostic vremem de set mank. Isi, mo lir enn text kot Zezi Kris dir bann la koumsa, "Mo'nn anvway zot, vwala. Quand je vous ai envoyés, mo'nn anvway zot." Anvwaye fer kwa? Anvwaye, seki ve dir et dan lofis, et dan le travay. Vwala, vwala, vwala tou kour ki ve dir le Kris inn anvway zot, zot dan le travay, zot dan lofis, kouma nou dir. In the office, kouma nou dir. Li dir, eski zot manke? Bann la dir, non, nou pa'nn manke. Tann sa bien. Mintnan, tann sa ek enn zorey tre ouver. Seki fer kisannla ki mank? Seki napa dan lofis. Ah wi. Seki napa dan lofis. Mintnan, ki ve dir dan lofis? Ki ve dir travay pou Die? Ki ve dir travay pou le rwayom? Ena enn kantite, kantite, letan pa pou ase pou mwa, pou evok ki vedir travay pou Die. Li vast, li gran. Enn pake zafer mo kapav fer pou Die, pou le rwayom. E mo dekouver ki sannla ki pa an mank, se zisteman kikenn ki dan lofis, kikenn ki dan letravay, li pa pou manke. Donk, seki vedir, seki manke la, li andeor travay. Mo pou prouv zot sa par laparol de Die, hein. Se pa enn zafer ki mo'nn invante, mo montre zot ki se pa mwa ki'nn invant sa. Bon. Dayer, Labib dir koumsa, cherche d'abord le royaume de Dieu. Et toutes ces choses, ces choses de la vie, hein, manze, bwar, lakaz, bil telefonn, e tou lezot bil ki bizin, lesans, whatever, Dieu pou provide. Et c'est ça, cherche d'abord le royaume maintenant. Cherche le royaume, eski vedir le royaume perdi? Non, se pa vre. Sa vedir avans le royaume. Fer kiksoz pou avans le royaume, pou propaz le royaume, pou anons le royaume, pou fer le royaume epanwi. Se sa, cherche le royaume. Donk, mo pa pe dir nanye de nouvo, hein. Mo pe dir plito enn tre bon diagnostik. Kikenn ki ofis, li pa manke. Kikenn ki dan ofis, li pa manke. Kikenn ki andeor ofis, ki manke. Dayer, zot kone kouma lapot Pol kondann lapares. Lapares, se enn vilin defo. Zot konn Proverb, mo pa pou sit bann verse dan Proverb, me ena enn kantite verse dan Proverb ki montre enn tigit pares, enn tigit dormi, enn tigit ne fait rien, la pauvreté te surprendra. Sa se le Proverb ki dir sa. E pa enn verse, hein. Mo pa pe sit tou parski mo ena tro tigit letan. Zot ki lir Labib kone ki an Proverb, lapares li kondane, lapot Pol kondann lapares. E seki pe mank azordi, eskiz mwa, si to in the office, kouma li dir la, mo'nn anvway zot, eski zot manke? Ala, dir nou. Me kot to pa manke, se kan to dan ofis, kan to dan travay la. Tre inportan nou konpran sa. Mersi Segner. Mo kontan kan lapot Pol dir koumsa, ki solda ki anbaras li des choses de la vie? Eski enn solda kas latet kouma lafin di mwa li pou fer so fami manze? E ki linz li pou mete? Non. Seki anrol li provide tou. Regard lide, seki anrol li kom solda provide tou. Mo frer, mo ser, le royaume bizin worker. Le royaume bizin worker. La grande majorité des enfants de Dieu, les mo dir sa plito koumsa, ena enn tre feb minorite ki travay pou Die. Mintnan, boukou pou poz mwa set kestion, me ki travay mo bizin fer? Sak dimoun, sak anfan de Die, li ena enn tas. Ena enn verse dan Mark ki dir koumsa, à chacun sa tâche. Tou dimoun ena enn tas. Tou dimoun inn born, inn ne avek enn purpose pou le royaume. Dayer, si mo kapav al pli lwin pou dir, tou dimoun ena le ministère de la réconciliation. Tou dimoun kretien, krwayan, believer, enfant de Dieu, apel kouma ou kontan, li ena le ministère de la réconciliation. So what? Vre? Me ena boukou, boukou kikenn ki amenn enn lavi bien, kouma dir sa? Andeor de sa, de so travay la. Li vinn legliz, li enn church goer, li vinn legliz. Me li fer rien pou Die, hein. Li fer rien pou Die, li fer rien pou le royaume. E a se moman la, li, mo kapav dir, li trouv li dan enn sitiasion, li dir, "Bon, Segner, aziste mo bann mankman." Me Die dir, "Non, mo'nn anvway zot, zot manke." Sela ki pa manke la, seki dan lofis, seki dan letravay. Okenn worker, Die enn bon patron sa, Die enn bon patron sa. Ninport ki to fer pou Die, krwar mwa, to pa mank nanye. To pa mank. Mo pe reponn enn gran kestion zordi, ki boukou kretien poz zot. Kouma mo manke? Manke la, li vast, hein. Mank sa, mank sa, mank sa. Tou seki apel manke. Tou seki apel lack, Angle apel sa lack, manke. Tre inportan nou konpran sa. Nou realize ki Lansien Testaman ena enn tre zoli zimaz. Lansien Testaman ena enn tre zoli zimaz par rapor a enn tribi ki mo ti a kontan evoke. Mersi Segner. Se le tribi de Levi. Enn bann garson de Zakob. Se le tribi de Levi. Ki kalite lextrem dan tribi de Levi ki arive, ekout sa bien. Die dir zot bizin pa travay. Pa mem al travay, ninport ki travay, ninport ki metie. E lezot 11 tribi la bizin nouri zot. Sa fer mwa reflesi, mo dir, we, me Segner, ki leson to anvi montre mwa atraver le tribi de Levi? Zot pa travay, zot pena later pou zot, zot pa propriyeter nanye, me zot bizin viv ek zot fami, zot marye, zot zanfan, zot tou. Zot bizin viv. E laresponsabilite vinn lor lezot 11 tribi la, lezot zanfan de Die, pou nouri bann la. E kifer nouri bann la, a enn moman done, ti ena problem tou, hein. Li enn Nehemi to trouve ti ena problem. E Nehemi repran zot severman kan bann la koup rasion de bann Levi. E mo dir kifer? Levi, se sel tribi ki ti atas li avek latant dazignasion. Demonte, monte, sarye, le travay de Die. Eski mo pena rezon se matin pou dir ou koumsa, tou bann kikenn ki pou poz sa kestion la, kouma mo manke? Ay, oubien to pa dan lofis, to pa pe travay. E to krwar ki travay la konplike? Non. Taler petet mo pou de trwa ti zafer tre sinp. Me to dan lev de Die. Cherche d'abord le royaume de Dieu. E to bil peye, to lakaz. Non, li koumsa lavi. Ay, mo pa pe dir kiksoz ki anti-biblik la. Mo propoze par laparol de Die, hein. Mo ena 1 er de tan devan mwa. Tre bien, tre bien, nou konpran sa. Zot rapel enn zour Zezi Kris dir, zot pa dir ena 4 mwa lamwason? 4 mwa lamwason ve dir kwa? Kan pou ena lamwason, pou ena larzan. Lakoup kann donn larzan. Lakoup dible donn larzan. Harvest. Li dir, lev lizie gete, karo inn blansi, li pe koz bann zam la. Li dir, al mwasonn sa bann zam la. Setadir, pa pou bizin atann lamwason lerla. To mwasonn bann zam, to travay pou Die, Die pou pourvwar a to bezwin. Sa text, kan zot relir li bien, li dir, zot pa dir ena 4 mwa lamwason? Me mwa, mo dir zot karo inn blansi, lev lizie gete. Ki pe koze? Pe koz karo dible la? Non. Li pe koz dezam perdi. Mets toi à l'œuvre pour l'œuvre de Dieu. Mets toi au travail pour l'œuvre de Dieu. Fo pa nou ena lapares, frer e ser. Se sa enn vilin defo, sa. E Proverb ena rezon pou dir, lapares amenn lapovrete. Mo pa pe invant nanye, mo pe koz ki Labib la. 4 mwa lamwason. Mersi Zezi. Mo kontan kan Zezi Kris dir koumsa, sa preske dan mem kontex, hein. Bann la dir, Segner, manze, li dir, non, non, mo ena enn lot manze pou manze. Mo ena enn lot manze pou manze. Ki ete sa? Se pres laparol de Die, fer lavolonte de Die. Donk, fer lavolonte de Die is equal to food, manze. Fer lavolonte de Die est égal manze. Mo pe ouver ou lizie se matin. Mo frer, mo ser, ekout mwa bien. Depi mo bien zenn, preske 20 an, 22 an, 23 an, mo met mwa a lev pou Die. Mo pa finn vinn sinpleman enn church goers. Zordi mo ena 67 an. Zame mo mank nanye. Mo pa milioner, mwa. Me mo manz a mo fin. Mo fami manz a zot fin. Mo pe prouv ou par lexperyans sa. Frer, mo ser, met tou a lev. Ena boukou ki tienn dan lev de Die, rien à faire. Ne fait rien pour Dieu. E la nou konplin, Segner, nou manke. Mersi Zezi. Eski ou mintnan ou dir mwa, me eski mo bizin travay pou Die? Si, Zezi Kris dir, parey kouma Leper inn anvway mwa, mo anvway zot. Tou anfan de Die, li enn anvwaye. Tou anfan de Die. Tann mwa bien ki mo dir ou. Die inn anvway ou. Kan inn anvway ou, li donn ou travay. Ena enn kiksoz spesial ki ou bizin fer. Oubien ena kiksoz ki li pe diriz ou a fer. Tou kretien ena enn travay. Pena somer dan rwayom Bondie. Pena somer. Non, pena. Mersi Zezi. Nou tou amenn fonksion, le rol de anbasader de Zezi. Anbasader. Mersi Zezi. Zezi Kris pou dir a Pier, mo fer twa peser dom. To sorti peser pwason, to vinn peser dom. Mo frer, mo ser, ena travay. Sel lantrepriz ki pa mank metie. Dan lizinn, dan kelkepar, dan lantrepriz, kapav mank travay. Me dan le rwayom de Die, non, mo frer. Travay, ena travay. Ena travay. Si to met twa o travay, to fer seki Bondie dir twa fer, zame to pou manke. Zame. Get ki li dir. Mo'nn anvway zot de rado, eski zot manke? Bann la dir, non, Segner, pa'nn manke. Me tann sa bien, kisannla ki manke? Seki andeor lofis, seki pa travay. Vous êtes le sel de la terre, vous êtes la lumière de la terre. Ekout sa bien. Avek ki purpose Bondie fer mwa lesel e fer mwa lalimier? Nou rezonn enn tipe ansam. Pou donn gou a lavi lezot, pou donn lalimier, lesel donn gou, lalimier donn lekleraz, donn lekleraz azot. Me se enn travay sa. Ebe wi. Ou dan nwar, mo alim enn tors, mo ekler ou sime, me mo pe travay la. Vous êtes la lumière du monde. Boukou verse, bann dimoun mal interprete e pa konpran. Pardon. Non, mo pe travay la. En vivant comme le sel de la terre, en vivant comme la lumière du monde, mo pe evre pou Die la. Ou trouve, ou kapav krwar, me travay, frer, me ki travay konplike? Non! Mo pa met dan lasinplisite. Viv kouma lesel de la ter. Viv kouma lalimier di mond. Ou pe travay. Ou pe travay pou le rwayom. Mersi, Segner. Sa se enn parti. Mo pa pou evok tou. Mo dir ou li vast. Sel rwayom, sel biznes, sel lantrepriz ki napa mank metie travay ladan. Ena travay pou tou dimoun, ena travay pou tou kategori, ena travay pou tou dimoun ladan sa rwayom. Tre inportan nou konpran. Sers le rwayom e tou lezot zafer to pou gagne. Mersi. Inpakte to lanvironnman. Inpakte. Ki to vwazin gagne? Sa la, li enn kretien, li inpresionn mwa. Mo anvi konn so Bondie. Ou pe travay la. Ou pe travay la. Wi, ou pe travay la. Ou pe travay, ou pe avans le rwayom la. Lakrwa, se konsern le sali. Se tou zistwar lakrwa, li konsern le sali. E le sali enn package, sa. Seki fer dan le sali, ena labondans, kwa. E tou seki apel materyel. Ou a la resers. Boukou preacher dir ou koumsa, fer sa, fer sa, fer sa. E kan ou fer li, li pa marse. Seki mo ariv a la konklizion, diagnostik la pa bon. Trouv mwa enn lot diagnostik. Ou trouve la? Donk, mo anvi dir ou se matin, pou et dan labondans, ki vremem li le plan de Die, pou viv san mank, san mank, se et dan lofis. Se et dan lofis. Zordi, boukou pe aport enn move diagnostik. Mersi, Segner. Mersi, Zezi. Tre inportan. Labib dir nou travay pou le sali. Le sali inportan. Mersi, Segner. Tre inportan. Ou kone, le diab, se enn kikenn ki travay tre sibtil, hein, ou pa remarke ki li fer. Me mo anvi demaske sertenn zafer ladan. Mersi, Segner. Le diab li toultan focus ou lor ki to pena. Ki to pena. Mo pran enn lexanp. Lor bato, bann la pe kas latet, pa'nn amenn dipin. Li pe koz lelevin, misie la. Misie la, se Zezi. Ha, pa'nn amenn dipin. E la, li dir koumsa, me kifer zot pe kas latet ar seki zot pena? Wi. Le diab, li focus lor seki to pena. Toultan li focus lor la, lor seki to manke. Li dir a Ev, se so natir sa, Satan, hein. Be, si to manz larb de la konesans di bien, di mal, to pou konble enn mank ki to pena, to pou vinn kouma Die. To vinn, li montre li to pena. Zordi li koumsa. Ou trouve? E li vinn dir Zezi Kris. Li oz dir sa, Zezi Kris. Alor mwa, mo donn twa seki to pena. Tou laglwar di rwayom. Ou trouve? Li focus lor seki ou pena. Zordi, si ou pe focus lor seki ou pena, se enn stratezi, stratezi di diab, sa. E li pou amenn ou dan laderiv, pou dir ou boukou zafer, boukou diagnostik ki pa bon, ki pa vre. Wi. Boukou kretien konplenn, dir mwa, frer, mo'nn al get mo paster, mo dir li, mo mank sa, mank sa. Li donn mwa bann repons, e mo'nn met bann repons an pratik, li pa'nn marse. Mo dir li, sa, diagnostik la pa bon. Pa bon. Si bon, ti pou marse. Wi. Me mo anvi dir azordi, kisannla ki manke, seki andeor ofis. Kan ou dan lofis, kan ou enn travayer pou Die, kan ou pe avans le rwayom, cherche d'abord le royaume, zame ou pou manke, mo frer, mo ser. Zame ou pou manke. Mersi Zezi. Mersi Zezi. Ou pa bizin kas latet kouma pou vinn ris. 10 pa kouma pou vinn ris. 50 step kouma pou vinn ris. Non, non. Li kler, mo'nn anvway twa, to'nn manke. Mo'nn anvway twa, to'nn manke. Non, li dir non, li dir non. Sinp. Pena 10 pa, pena 50 pa la. Tre inportan. Mersi Segner. Zezi Kris dir, pran mo fardo. Enn de pli gran verse ki takinn mwa toultan. Segner, pandan 65 bann ane ki mo pe viv, eski vremem mo pe sarye to fardo? E li al pli lwin, li dir koumsa, mo fardo leze. Pa demann fardo lour, li. Li pa dir dominer Bondie, li. Non, li demann fardo ki leze. Pran mo zouk. Donk, si kouma kretien, vremem li pran le joug de Dieu. Le rwa, mo kontan kan David dir koumsa, get sa, get mo lakaz, li marbre, li granite, whatever text ou kapav servi, me Dieu res dan latant. Vwala lide de David. Li pe res dan lakaz. Pa ti ena marb sa lepok la, pa ti ena granit. Me mo anvi mete dan le kontex. Enn lakaz desan. Kouma mwa ek ou nou pe viv dan lakaz desan. Me Bondie dan latant. Li gagn traka, Bondie dan latant. Kwaki Bondie pa gagn zafer latant la. Bondie, mo explike apre, pa gagn zafer latant la. Me regard the mindset. The mindset ki interesan. We love de Dieu. Non. Si zis ou kontant ou et kretien de nom, bon, mo enn anfan de Dieu, me le royaume. Comment va le royaume? Comment va le royaume? Sa pa interes ou. Zordi, legliz li ferme, me le royaume de Dieu bizin kontign marse. Laparol bizin kontign prese. Trouve? Bon. Tre inportan, tre inportan, mo krwar ou pe konpran sa. Mersi Zezi. Pran mo zouk. Bondie apel tou dimoun o travay. Tou dimoun o travay. Ena enn travay pou tou dimoun. Nanye difisil dan le royaume de Dieu. Tout sort kalite travay ena. Tout sort kalite travay ena. Mo kontan sa zistwar Zedeon. Die dir li, to kone, to res tan dimoun. Me mo pou redwir zot, amenn zot dan delo, kot delo, e la mo montre kisannla to pran, kisannla to pa pran. Enn parti dimoun ladan, kouma zot ale, zot met zot azenou, zot bwar delo. Pli gro sif. 300 dimoun ladan, zot amenn delo, zot fer zot lame kouma enn kap, zot amenn delo a zot labous, zot bwar. Kan mo get sa fason bwar la, mo dir get sa. Pou zot, zot laswaf pa inportan la, zot. Se lager ki inportan. Zot kapav bwar anmemtan e regarde où va lager. Où est lager? Lager, zot pe al lager la, kot lager la arive. Me sa, lezot ki bwar azenou e bwar la, zot bliye lager, zot laswaf ki pas premie. Ena enn remark bien inportan ladan. E la, Die dir, seki zot laswaf inn pas an segon, lager inn pas an premie. Vwala mo explikasion, mwa. Seki konsider ki zot laswaf personel inn pas an segon, e lager pou Die, pou le rwayom, inn pas an avan. Parski zot pe fer zot lame kouma enn kap, e zot pe bwar delo a labous, amenn li a nivo zot labous. Donk zot regar kapav kontign fixe lager. Li dir, servi twa, Zedeon, de sa 300 zom la. Frer, mo ser, mo pe pans o rwayom de Die. Eski la, ena bann dimoun pe batize la? Eski la, ena bann dimoun pe donn zot lavi o Segner? Ena, mo pa dir non. Me lasitiasion inn fer ki sa inn andikape. Mo frer, mo ser, nou konserne ek le rwayom. Viv avek dan leker le rwayom. Travay pou le rwayom. E zame ou pou manke. Non, zame ou pou manke. Seki manke, se seki pena leker pou le rwayom. Li travay, Fin di mwa, li gagn so larzan, li aste so bann zafer, li get so fami. Li ar limem. Non, se pa sa lavi la, frer e ser. Se pa sa lavi. Se pa sa lavi la. Fo pa ou viv koumsa, sa. Non, li dir bien, seki dan lofis ki pa manke. Tre inportan. Zordi, ena enn sitiasion, dimoun fer letalaz de seki zot ena, pou prouve ki Bondie avek zot. Get mwa, mo ena tel mark loto, mo ena tel mark lakaz, tel. Non, li fo sa. Li fo. Pardon. Lemond ena pli plis ki sa. Letalaz de ou dibien pou dir ki Bondie avek ou, li manti. Li manti sa. Letalaz de ou dibien, dir, vwala, mo pli prosper ki twa. Non, manti sa, manti. Manti. Mo bann vwazin ki dan lemond ena plis ki mwa kanmem. Hein, mo bann vwazin kot la mo reste, ki dan lemond, ena boukou plis ki mwa. Non. Larises zame ti prouve ki Bondie avek ou. Leker pou Die. Sansib pou le rwayom. Kouma? Ena plizier travay, plizier travay. Mersi. Bann-la, pou zot kapav amenn delo ar zot lame kouma enn kap, zot bizin eklersi li avan delo la. Zot pa bwar li tel ki ete. Zot eklersi delo la, zot catch up seki prop. Sipozeman prop, kwake li pa vreman. Dan enn lak, dan enn basin. Mersi Segner. Zot diferan, zot diferan. Pou zot, se lager, lager de Die, le rwayom de Die. Si mo ena leker pou le rwayom, pena okenn prinsip pou mete pou vinn dan labondans. Zis selman mo ena leker pou rwayom. Pans o rwayom. Pans kouma va lev de Die. E ou pa pou mank nanye. Mo donn ou lagaranti, ou pa pou mank nanye. Pa pou mank nanye, mersi Segner. Mersi Zezi. Zordi, boukou mesaz ki mo tande. YouTube, Facebook, plin, plin avek mesaz. Me tou sa bann mesaz ki mo pe ekoute la, defwa, 2 minit mo ekout zot, 3 minit, pa plis ki sa. Zot pe amenn lekretien a fokis lor lemond, a gagn bann rises dimond. Non, se pa sa le bi. Ki pou fer avek sa? Ki pou fer avek sa? Labib dir a enn kikenn, Die dir a enn kikenn insanse, "Cette nuit même, ton âme te sera redemandée." Li pa tris, sa? "Cette nuit même, ton âme te sera redemandée." E set om ki li pe koz sa la, zot konn tre bien, li pe dir, li pou batir so grenie, li pou detrir so peti grenie pou mont enn gro grenie. Akwa ser larises dimond? Ena enn leker pou le rwayom. Si ou ena enn leker pou le rwayom, nanye pa pou manke. Nanye. Lemank pa pou partaz. Ena seki mank travay, seki mank zanfan, seki mank lakaz. Enn ta manke la. Li inportan nou konpran sa. Mersi Segner. Kan lapot Pol dir koumsa, sa separ mwa de lamour de Kris. Donn tou enn lot imaz de seki de nos jours, bann preacher, mo pe koz mondialman parlan, mo pa pe kont personn. Wi, sink metod kouma to vinn ris. 10 pa kouma to kapav fer tel zafer. Non, se wa. Ena enn leker pou le rwayom. Soufer pou le rwayom. Ena set panse pou le rwayom. Li tre inportan. Vinn enn kingdom minded. Mersi. Aret pres larzan fasil. Sa se vre. Mersi Zezi. Mersi Segner. Mintnan, zot pou trouve ki Bondie ena enn stratezi, enn manier koze. Get sa parabol, mo pran enn parabol ki pas dan mo latet mintnan la. Mo pa note sa. Enn patron sorti 9 er gramatin. Tou dimoun pe trenn, rien a fer. Rien a fer. Rien a fer. Konbien kretien rien a fer? Se sa lagrann kestion. Li travay, li okip limem, li okip so fami, li rien a fer pou Die. Li dir, bon, be, zot rien a fer la, travay dan mo karo, mo pey zot. Tan. Li sorti midi, li trouv bann rien a fer ankor. Li dir, bann la travay dan mo karo, mo pey zot tan. Li sorti lapremidi. Lapremidi, mo pe dir la, bann 2 er edmi, 3 er, vwala. Li trouv bann dimoun rien a fer. Li dir, bann la travay dan mo karo. Get lide de Die. Travay dan mo karo. Travay dan mo karo. Travay dan mo karo. Un homme avait deux fils. Il dit à l'un, va travailler. Il dit non. Il dit à l'autre, va travailler. Travailler, travay, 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 boukou travay. Premie la repanti, li al travay. Deziem la, li dir wi, li pa ale. Se ki parabol la. Lik 20, Matie 21. Levanzil ranpli ar sa. Allez par tout le monde. Mo kapav sit enn kantite verse. Allez par tout le monde. La, sa pe koz sa. A nou tou. Allez par tout le monde. Travay. Frer, mo ser, si mo ena leker pou le rwayom, ou pe panse, bon, get sa, legliz li ferme, ki mo kapav fer? Ki mo kapav fer? Mwa, mo pa al legliz, parski legliz ferme, mo pe swiv live. Live de chez moi lor Facebook, atraver enn portab oubien televizion. Ki mo kapav fer pou le rwayom? E pa boukou ki pans koumsa. Pa boukou. Me mwa, mo dir, kisannla ki an mank, seki pa dan lofis. Me si ou pe pans o rwayom, si ou sousie ou di rwayom, Lekris, li vinn pres le royaume de Dieu, hein, le royaume de Dieu. Li vinn pres le royaume. Jean-Baptiste, li pres le royaume. Très important. Merci Seigneur. Mo pou rakont enn ti zistwar. Mo pran enn tipe letan zordi, mo rakont enn ti zistwar. Enn zistwar ki mo'nn glane dan lemond, sa. Ki konsern enn dimoun dan lemond, la. Me ena enn leson ladan. Mo pou rakont enn zistwar la. Enn zour, enn kikenn, enn madam, plizoumwin, dan boukou lapenn, li kit so lakaz, li vinn dan tanp. Enn tanp mondin, hein. Mo donn enn zistwar dan lemond. E li pe plore devan Die. Pou li, se Die la. Nou pena a kondann li, pou li, se Die. Li pa konn Lesegner. Li pe plore, dir, Segner, vwala mo lapenn. Vwala mo zistwar, mo tifi malad. Mo bizin larzan pou loperasion. Pa tro kone kot pou gagn sa. Neighborhood, setadir vwazin avek tanp la, enn misie pa pe dormi. Pa pe dormi. Li, pou X rezon, li pa pe dormi. Bon, li osi, li fer so semin vinn ver letanp. Pou X rezon, hein. Se enn ti zistwar ki ena enn moral. An rantran dan letanp, li tann enn pleur d'enn dam. Li apros ladam, li dir li, "Be, pourkwa to pe plore?" Ladam etal devan li tou so sitiasion. Zanfan malad, bizin larzan pou opere, et cetera. Misie la dir li, "Ok, mo pou provide twa tou larzan ki to bizin pou al fer sa loperasion. Tou larzan ki bizin. Mo res la, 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 mo pou donn twa larzan la ki bizin." Apre sa, li tir so business card. Li tir so business card. Li donn madam la. Li dir li, "Get sa, mo pe donn twa larzan la. Plis mo donn twa mo business card, anytime to manke, kontakte mwa par mo business card." Madam la dir li, "Get sa, misie, mersi boukou pou larzan ou pe donn mwa. Mo kapav fer loperasion mo tifi. Me business card la, mo pa konpran." Li dir li, "Kifer?" Li dir, "Get sa, mo ena business card de Die, mwa." Li dir, "Get sa, 2 er dimatin la, mo dan lapenn, mo vinn get Bondie. Bondie deranz ou kot ou pou vinn donn mwa sa larzan pou akonpli mo mank ki mo ena, mo mank. 2 er dimatin. Bondie inn akonpli mo mank. Li servi ou, li servi ou la. Me ou pa bizin ou business card. Mo ena card business de Die. A ninport kan mo pou dan mankman, mo pou servi business card de Die." Quelle est le moral de cette histoire? Cet homme-là, li au service de Dieu pour pourvoir l'argent à cette dame. Dieu, exactement la veuve de Sarepta. Sa zistwar la dan lemond, me ena enn leson deryer la, mo pran sa. Exactement la veuve de Sarepta. Die inn regard li, li dir li, "To kapav nouri mo profet?" Li reponn wi. E la, Die vinn ver Eli, li dir li, "To kone, mo finn negosie ek enn madam pou twa. Li res dan Liban, teritwar de Sidon. Al laba, li pou donn twa manze." Ki mo pe dir la? Madam la pe travay pou Die la. Madam la pe travay pou Die e madam la ti deza dan enn mank li. Limem li pe dir, "Mo ena manze zis pou zordi, demin matin mo pena, mo mor." Mo frer, mo ser, ki pe travay pou Die la? Ou trouve? Die pa pou vinn amenn kas pou zot devan ou laport. Non, li pou servi enn dimoun. Li pou servi enn dimoun. Sa dimoun ki pe donn ou sa larzan la, li pe travay pou Die la. Li pe travay pou Die la. E zame li pou manke. E zame li pou manke. Lavev de Sarepta, eski li manke? Non, pa manke. Depi mo koumans koz avek ou zordi, sete zisteman sa. Die bizin travayer. Lamwason li gran, ena pe douvrie, di Die. Pe douvrie. Pa mwa ki dir sa, hein. Kan mo dir, ena le kretien ki pares, eskiz mwa lexpresion. Eskiz mwa lexpresion, mo redir, eskiz mwa lexpresion. Lapares, di proverb, pou amenn twa lapovrete. Depi 2 Pol Romin, depi 2 Pol Romin, depi 2 Pol Romin dir koumsa, fer pas lapares. Mersi Segner. Lapares, mersi Segner. Ayez du zèle et non de la paresse. Ayez du zèle et non de la paresse. Mersi Segner. Mersi Segner. Li tre inportan. Le rwayom de Die bizin travayer. Aster travay, se, li vas. Listwar ki mo rakont ou dan lemond la, misie la, li zis provide need de sa madam la. Enn travay sa, li servi Die la, li. Madam la dir li, si Bondie kapav deranz twa 2 er dimatin, vinn donn mwa larzan, me mo prefer gard kart biznes de Die. A ninport kan mo dan need, si mo kontakte li. Li, li pou bouz dimoun, pou vinn donn mwa li, li, li pou gete kouma pou fer, me ena bann dimoun a so servis. Ena miltip travay. Mo pa kone ki Bondie dir ou fer se matin. Wi, mo pa kone ki Bondie dir ou fer se matin. Me si ou obeir a Die, ou fer seki Bondie dir ou fer, mo frer, mo ser, zame ou pou an mank. Mem ou dir mwa lakaz kout par milion, non, ou pa pou an mank. Kouma Bondie fer sa, mo pa kone. Non. Non. Ou bizin transpor. Demann sa kikenn, li pou dir ou lezot zafer, lezot diagnostik. Non, mo pou dir ou zafer, travay pou Die. Travay pou Die. Travay pou Die. Li tre, e Labib dir, celui qui prête aux pauvres, celui qui donne, pardon, sorry, qui donne aux pauvres, li pret a Leternel. Oh la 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 la, Proverb 19, 17. Celui qui donne aux pauvres prête à l'Éternel. To realiz twa, to donn sa enn dimoun, to pe pret sa Bondie. Bondie pa dir to donn mwa la, hein. Ekout sa bien, ekout sa bien. Verse la pa dir to pe donn a Die. Non. Done pena retour, me prete ena retour. Dir to pret a Leternel. To pret Bondie. Enn term for sa. Kouma, mo pe reponn enn siper kestion zordi. Poukwa dimoun an mank? Le krwayan, mo pe koze. Poukwa dimoun an mank? Si Bondie permet ou et dan sa biro kot resevwar konplint toulezour la. Anou dir ou al dan, sipozeman, lesiel, ena enn biro ki resevwar lapriyer tou dimoun. Sipozeman, hein, mo pe sipoze. E ou travay dan sa biro la, ou, konbien konplint gagne par zour? Segner, mo mank lakaz. Segner, mo mank zanfan. Segner, mo mank loto. Segner, mo mank linz. Segner, mo mank kas pou pey bil telefonn. Konbien konplint? Sel biro ki pli okipe la. Sel biro ki pli okipe dan lesiel. Mo fer sa enn zimaz, mwa, pou konpran. Ou trouve? Mo pe reponn enn kestion di siek la. Kouma sorti dan mank? Me lezot kikenn, mo kone inn dir boukou rezon, boukou, boukou diagnostik ki pa vre. Mo pa pou sit sa la. Wi. To sorti dan mank, met twa a lev de Die. Met twa a lev pou Die. Ekout lavwa de Die ki dir twa fer. Pa zis travay, manze, bwar. Sa se pa lavi sa. L'homme ne vivra pas, ekout sa, l'homme ne vivra pas de pain seulement. To saler, to gagn, to pe manze, bwar. Non, l'homme ne vit pas de ça. Il vit de tout ce qui sort de la bouche de Dieu. Il vit de tout ce qui sort de la bouche de Dieu. Mersi Segner. Mo anvi poz enn kestion zordi, mo pran 40 minit. Ki ou pe fer pou Die? Ki ou pe fer pou le rwayom? Gran kestion, gran kestion. Mersi Zezi. Ki ou pe fer pou le rwayom? Ena enn kantite metie dan le rwayom. Ou priye pou mwa 5 minit toulezour. Mo pa obliz ou, hein. Ou gagn drwa pa priye. Ou pe travay pou Die la. Ou priye pou legliz de Baie du Tombeau, ou ninport ki legliz. Ou pe travay pou Bondie. Travay pou Bondie. Wi. Ou pe soutenir lev avek ou finans. Ou pe travay pou Bondie. Die trouve. Mo kontan Labib dir sa, Dieu dans le secret, li trouv twa. Dieu dans le secret, li trouv twa. Mo frer, mo ser, mo dir ou enn zafer. Seki permet mwa viv avek enn travay ki mo ti gagn enn ti saler toultan. Enn ti saler mo gagne. Mo ena kat zanfan. Se mo konn ki savedir servi le rwayom. Servi le rwayom. Alor, vwala enn tipe, grosso modo, ki mo mesaz zordi. Pou fer enn rezime. Mo avoy zot de rado. Zot manke. Bann la dir, non, Segner, pa manke. Me kisa ki manke? Seki pa dan lofis, seki pa dan travay la. Leve gramatin, al dormi tanto, pans o rwayom. David, li rant dan so pale. Enn pale, enn pale lerwa, ou gete sa. Me li pa trankil. Ou le mo dir ou plis ki sa? Nehemi, ena enn mari bon travay. Toulezour, li trouv lerwa, larenn. Toulezour, li travay, donn zot bwar. Li trouv, li viv ar lerwa, larenn. Sa enn privilez sa. Mo krwar ena fonksioner zame trouv lerwa, larenn. Me Nehemi toulezour sa. Tou so traka, li partaz ar larenn. Li enn figir tris, hein. Trouve? Zot preske bien pre pou larenn, li remarke li tris. Trouve? Me Nehemi pe travay, ena enn bon saler, li kapav nouri so fami, li kapav manze, li kapav bwar. Trankil lavi. E li ena enn bon travay, hein. Li travay ek lerwa, li. Enn zour larenn dir li, to tris, mo garson, kifer? Li dir, le royaume de Dieu. Le royaume de Dieu, li malad. Le royaume de Dieu, li malad. Li malad. Set tristes vinn akoz sousi di Nehemi, demann konze li gagne. Demann kas, tou seki li demande li gagne. Lerwa provide tou. Parski Nehemi ena enn sousi du royaume de Dieu. Mo pa pou kapav met sa dan ou, mwa. Non, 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 mo pa pou kapav fer sa dan ou. Ni sa mesaz la pou fer sa vinn dan ou, non. Li vinn de Die, sa. Sousie ou du royaume. Sousie ou du royaume. Pans o rwayom. Nehemi pans o rwayom. Lir listwar, lir Nehemi, lir Nehemi. Re al lir Nehemi se matin. Re al lir Nehemi. Larenn, to tris, mo garson, kifer? To gagn bon saler. Toulezour nou koz ek twa. Nou lerwa, larenn, nou abitie ek twa. Nou konn tou to mani. Me to tris, poukwa? Li dir, akoz le royaume. Akoz le royaume de Dieu. Le royaume de Dieu malad. Frer, mo ser, si ou amenn enn lavi koumsa, si ou amenn enn lavi avek enn leker pou le royaume, zame ou pou manke. Zame. Bondie pou ouver bann laport. Pou ouver bann laport. E ou trouv tou seki ou manke vinn abouti, mo dir, realize. Alor vwala, se matin, set kourt panse, mo krwar sa res lor ou leker. Die pe rod bann travayer. Travay pou le royaume. Ena kantite travay pou fer. Kantite travay pou fer. Demann Bondie ki li anvi ou fer, e li pou dir ou. Mersi boukou. Pas enn bonn zourne. Nou pou rezwenn dimans prosin dan mem plas. Amen.